Caminaba todos los días por el mismo sendero, y nadie notó la sangre, porque estaban acostumbrados a verlo obedecer. El amanecer apenas despuntaba cuando el burro ya estaba en pie, con el lomo preparado para recibir una carga que nunca parecía suficiente. El polvo se levantaba bajo sus patas y el frío de la mañana se mezclaba con un dolor que no era nuevo, un dolor que llevaba tiempo creciendo en silencio. Espinas largas y duras se le habían clavado en las patas, algunas desde hacía días, otras recientes, y cada paso era una punzada que subía por sus piernas y le cerraba la respiración. Aún así, caminaba. No porque no doliera, sino porque nunca le enseñaron que podía detenerse. El camino era siempre el mismo, y también lo eran las voces. Voces ásperas, gastadas por la costumbre, que ya no sabían pedir, solo ordenar. Órdenes secas lanzadas al aire, gritos sin rostro que no pronunciaban su nombre porque nunca lo necesitaron. Nadie decía, ¿estás bien? Nadie preguntaba, ¿te duele? Las palabras solo tenían un propósito, que avanzara. Que siguiera. Que no se detuviera. Sobre su lomo, los sacos pesaban más cada día, como si su obediencia fuera una invitación silenciosa a cargarle un poco más siempre, hasta que ya no quedara espacio ni para respirar. Cada nuevo peso se sumaba al anterior sin que nadie lo notara, porque el burro nunca se quejaba. Y cuando alguien no se queja, el mundo asume que puede soportarlo todo. Nadie miraba sus patas. Nadie bajaba la vista lo suficiente como para notar las heridas abiertas, las espinas clavadas, la sangre mezclándose con el polvo. El suelo estaba manchado apenas, un rastro oscuro que se perdía entre la tierra y las piedras, tan fácil de ignorar como su cansancio. Todos miraban el destino, el punto de llegada, el final del camino. Llegar era lo único que importaba. El cómo, el costo, el dolor, eso no entraba en la conversación. Como si llegar justificara cualquier sacrificio, incluso el de quien cargaba con todo. Los días pasaban y las heridas no sanaban. No tenían tiempo de hacerlo. Cada mañana parecía una copia de la anterior, el mismo amanecer, la misma carga, las mismas voces. Pero cada tarde era peor. El cuerpo ya no respondía igual. Las patas le temblaban incluso cuando estaba quieto, la respiración se volvía corta, entrecortada, como si el aire también pesara. Su mirada ya no se levantaba hacia el horizonte. No miraba lejos porque el dolor le había enseñado que pensar en el final era demasiado. Caminaba con la cabeza baja, no por sumisión, sino porque había aprendido a concentrarse solo en el próximo paso. Uno más. Solo uno más. Y después otro. Así sobrevivía. Y aún así, seguía. Porque hay dolores que no gritan, que no interrumpen, que no escandalizan. Dolores silenciosos que pasan desapercibidos, y por eso mismo nadie los atiende. Hasta que una mañana, cuando el sol todavía no quemaba y el aire estaba quieto, el burro se detuvo. No cayó al suelo, no se desvió del camino, no lanzó una coz de rebeldía. Simplemente se detuvo. Como si el cuerpo hubiera decidido hablar cuando ya no quedaban fuerzas para callar. El silencio duró apenas un instante, un segundo incómodo, antes de romperse con las voces de siempre. ¿Qué le pasa ahora? Este animal ya no sirve, siempre fue lento, pero ahora es inútil. Las palabras cayeron pesadas, más pesadas que los sacos.
Nadie pensó que tal vez estaba herido. Nadie se preguntó cuánto llevaba soportando. Pensaron que ya no rendía. Y cuando no rindes, para muchos, dejas de valer. Lo jalaron del arnés, lo empujaron desde atrás, le gritaron más fuerte, como si el volumen pudiera vencer al dolor. Camina, muévete, otros cargan más y no se quejan. El burro apretó los dientes y dio un paso. Luego otro. Cada movimiento era una batalla interna. Y al tercero, volvió a detenerse. No por terquedad, no por desafío, sino porque el dolor ya no cabía dentro de él. Esta vez la sangre sí empezó a verse, más clara, más evidente, escurriendo sin pedir permiso. Pero incluso entonces, algunos prefirieron no mirar. Porque mirar obliga a reconocer. Y reconocer duele. Culpar, en cambio, es más fácil. Entre los gritos, cuando el ruido ya parecía normal y la dureza se había vuelto costumbre, una voz pequeña rompió el aire, como algo fuera de lugar. No gritó, no ordenó, tembló. Papá, está sangrando. Fue apenas un susurro, pero bastó para abrir una grieta en medio de la violencia. Era un niño, con las rodillas raspadas de jugar en el suelo y los ojos demasiado atentos para su edad, que se había agachado sin miedo a ensuciarse las manos. Mientras los adultos miraban al frente, al reloj, al final del camino, él miró abajo. Y al mirar abajo, vio lo que nadie quiso ver. Se acercó un poco más, con esa curiosidad limpia que todavía no ha aprendido a endurecerse, y volvió a hablar, más bajo aún, como si temiera que el dolor pudiera escucharle. Mira sus patas, dijo, señalando con cuidado, tiene espinas. El padre frunció el ceño, molesto al principio, como quien no quiere ser interrumpido. Dudó un segundo. Solo uno. Pero ese segundo lo cambió todo. Se inclinó, siguió la mirada del niño, por primera vez, miró de verdad. No al burro como carga. No como herramienta. Lo miró como a alguien. Y ahí estaban. Espinas clavadas profundo, torcidas por el peso, algunas tan adentro que parecía imposible sacarlas sin hacer más daño. Sangre seca, heridas abiertas, dolor acumulado que nadie había contado. El ruido se apagó poco a poco. Las voces se callaron, no porque alguien lo ordenara, sino porque algo había cambiado. El silencio volvió, pero no era el silencio tenso de antes. Era un silencio pesado, lleno de vergüenza y comprensión tardía. Quitaron la carga con cuidado, despacio, como si cada saco que bajaban fuera también una culpa que caía al suelo. Por primera vez, sus manos no apuraban. Temblaban. Entendieron, quizá demasiado tarde, que no estaban tratando con una cosa que se rompe y se reemplaza, sino con un ser que siente, que aguanta, que se quiebra por dentro. Se arrodillaron en el polvo y comenzaron a sacar las espinas una por una. Algunas salieron fácil, como heridas recientes que aún no se habían aferrado. Otras estaban tan hundidas que arrancarlas fue un acto lento y doloroso. Cada vez que una espina salía, el burro soltaba un gemido ahogado, un sonido bajo, contenido, como si toda su vida hubiera aprendido a no molestar con su dolor. Nunca había gritado. Nunca se había quejado. Ahora solo respiraba hondo, con los ojos cerrados, como quien por fin se permite sentir sin miedo a ser castigado por ello.
Ese día no volvió a caminar. Ni al siguiente. Y nadie lo apuró. El tiempo, que antes solo servía para exigir resultados, se convirtió en algo nuevo, en espacio para sanar. El sol pasó, las sombras cambiaron, y por primera vez no hubo prisa. Días después, cuando finalmente se levantó, lo hizo con cautela. Dio un paso distinto. Más lento. Más consciente. Cada movimiento era un acto de respeto hacia sí mismo. Ya no caminaba para obedecer ni para cumplir expectativas ajenas. Caminaba para cuidarse. Y nadie volvió a llamarlo inútil, porque ahora sabían algo que antes habían ignorado: no estaba fallando, estaba herido. Tal vez tú conoces a alguien que se detuvo en el camino. Alguien que ya no rinde como antes, que avanza más despacio y por eso es señalado, juzgado, empujado. O tal vez ese alguien eres tú. Antes de exigir, antes de presionar, antes de llamar débil a quien se detiene, baja la mirada y mira las patas. Porque no todo el que se detiene es débil. Algunos están sangrando, y aún así, siguen intentando avanzar.